Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku Allah hawalle Ramadaanu agana keeraanchimma iillishshi'ne yinanni. Towaanyote amanyoote sunfeeti leellineemmohu techono Allah fajjenna Irba Burrichu woradi giddo Fulla Saldaada yinayi olliiraati hee'noommohu. La'inanni gari hee'noommo jajjabbu amuwi mereero ofolla lowo geya kaayyaataa'matena. Togoo amuwa taattenke yitinoe xintinni dange ka'neentinni insa mereerooti afammanni hee'noommo. Inshallah anninsa ledo assineemmo hasaawa goofimarchu geeshsha harunsitinanni gede shaqqillu koyinseemmo'ne ledonke keeshshe. Inna salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Keere heedhinoonni? Su'mi'ne ayeti? Yuwo. Yuwooti? Yuwo ayete? Yuwo Dachaaso. Hiittooti soomu? Dadaho. Dadaho? Soomu soomu dadaho? Soomu dadaho yaa mayyaate? Jirote yaate. Jirote yaate? Ramadaan Kariim. Ishi lowo geya danchahona hiitto amaddine heedhinoyi soomu kabbadio'neni? Dikabbadiyo. Ifichu no? Wo'miyo Maganunni. Maganunni wo'mino? Allahu wo'miyo. Allahu wo'miyo. Danchaho. Ooso noo'ne? Noo'ne? Nooe. Jawaatate? Taattaa'ne? Hiittooti ati? Jawaata. Jawaatate. Mageyaati xa isiliminnu konni giddo bashsho ilantine dagginihuno isiliminnu aanaatinso hanni hiittooti lophitini huneeti diinete aana noo huneeti sooma konne soontinanni sa'ini huneeti hanni maa lawa hanni hasaabbenke hanni daga macciishsha hasidhanno. Ilama ooso'ne ki'newiichinni soommayi gara jajjabbu amuwinke hiittoo soomayi keeshshi maa qixxeessi'rayi keeshshi hiitto ikkayi sai yaannota macciishsha hasidhanno hanni hasaabbe insara. Ishi maayi macciishshitayana saaweemmana xa oosono konne giddo aneti hakkoye qaaqqo agurra. Mayira yitini? Macciishshitanna hasaaweemma. Ooso'neno macciishshitara hasidhino daafira danchaho maahoyye daffini? Agurre tinirono agura dandiineemmo. Ishi tinino ki'netena macciishshaahuno ki'nehona hakka higeno macciishsha hakku qaaqquullu wonare ooso'ne noona ki'ne coyi'reno. Maayye xa coyi'reemmahu danu soomunni isilaaminetonni anje'ya di isilaama xa anje'ya ani cimeeyye Xa kayinni ooso'ya ooso'ya Agari. Wi'litooti ati qarru dino alhamdulillah. Allah isliminna uyihe dureessana maaho wi'laadha maa hasira wolera. Ooso'ya ooso'ya isilaama annu disilaama xa kayinni annu hari wote ani amboomaatini ooso'ya ledo isilaama ikkeemma yee ani shaada kawo hakkuyinku mittore koommari dino shaadu aana bareexxe noo xa kayi wofiqenke ayirrado ayirrado wofiqenke lowo manna lowo manna lossitino ane lossitino ane lossite xa diafoommo xa diafoommo kayinni Maganu ledo Allahu lossaa Allahu lossaa wofiqenteno kunkunni islaamina amadummahunni sharrame hakkuyi beetti ledo saammanna saama ho'le carre duqqe huxxa huxxire Wofiqe wofiqe assiro. Hakkii roortaati hiittooti dagginoti leella gibbaati. Maahoyyena ani yinanna konne Fullaasi masjiidira lowo taarike Fullaasi masjiiditeno hasaamboommo. Anninke Muhammedi Baalehu ledo. hasaambeenna hatte yannara labballo calla ikkikkinni amuwuno konni masgiidira lowo geeshsha godda'amino, konni masgiidi su'minni olamino, ganamino, xonamino, shorramino yine insano hasaamboyenke. Hakkuri ki'neeti. Shorramummati aneeti. Diateeti. Olamummati Ma iilli hanni hakkoye masgiidi zuurira? Ma iille makkin massine hakkoye masgiidi kaeehunni ate? Ane assinoeri di. Ishi. Ane ane assinoeri dinona masigiidu mirmireenna Ani masigiidinke hiitto ikke mirmiriyo yee xa'moommo. Xa'meemma wote callatoommo. Callatoommo. Maayye wonalla callaatina, xa dicallaatina, dicallatattona, agari yee hee'reenna wona isootinna aneeti mitto beettootina haammatiyo manni dayi. Dayi wote du'a asse xa kunni jammarte loosi quraanu uurro qara'ama. Masigidinke hala'lo togo yeemmatenni xaanni didu'a hasi'raa Ee, gobbate no masgiidaon Eewa. Maahoyye Allaha ingidi daafuro'ne mulla dihuniyo masgiidi'ne lowo geya biifeyo qae hala'ladote masgiiduyite oosono qara'ayino qara'eosino fulte hadhiyo ninkeno dange la'noommo alamete noo mannino la'ayino La'ano. Allahawano dammo jazaa'i'ne noowano na lowo geya hagiirraamma ikka hasiissa'ne guddaati hatte hatte hatteeti Hatte. Wole kayinni ani xa ati amatena soomu daanno wote amuwu konni albaanni maa qixxeessidhinanni sa'ini ki'ne? Qixxeessi'reemmo ani. Maa qixxeessi'ratto? Soomu daanno wote ani tonaa onteho ihireemmo, ji'leemmo, xa dakkaamoommo. Hatte yannata hanni hatte yannara Hatte yannara. balsi'nannihuno Ramadaanu giddo basso'oo qixxeessi'nannihu hawaawe kuriuu qixxeessi'nannihu diramadaanu yannara hakkuriuu assinannihu garaho yinanna macciishshinoommo ninkeno. Afi'nummo geeshsha wolqanke geeshsha xaandeemmo. Xa kayinni yannanti qarrisse. Yannanti qarrisseenna. Yannanti qarrisse. Xa ninke hige konni garinni dangoommohu roduuwu togo isliminnu roduuwi wolewa noori hanni jajjabba amuwanke martine taattenke la'enke ninke su'minni salaamu aleykum yitine salaama qara'enke insara yiteenna Yiteenna. Hattoonni lashiimu garinni hanni sammine egennamatella dangoommona Allaha fajje faqqadiha ikkiro wole yannarano hinge dangeemmoha ikkaana hanni kuriuu roduuwira shiimare ki'nera abbinoommori no du'a assenke. Bismillah alhamdulillah salatu salam ala sallallahu alaihi wasallam. Kuni abbitinoonnihu ninkera sadaqahona. Sadaqu Maganunniho sawaawu annunnihona. Maganu sawaawa oona. Danchummate towato. Amiin. Danchummate towato. Amiin. Ilate ilillote towato. Amiin. Danchu gari danchu ayyaani towato. Amiin. Ninke bushuullehona. Amiin. Maganu danchahona. Maganu danchumma towato. Amiin. Akira'ne addunyi'ne miso. Amiin. Heeshsho'ne gere'ne miso. Amiin. Wona ani tenne diafoommana Useeni dayinoni. Useeni hiikko no? No. No No, no no. no no. Useeni raggaasi ate uurrite la'aa nootto. Macciishshayi macciishshayi no daaenon. Du'aayya assi Maayena. Useeni Useeni oombarra daya hariyoneenna. Hanni hiikko silke dowwo'lo qoonqo'ya diuta dakkaamoommo. Qoonqo'ya diutaana hige maasseemmayo. Xa silke daggiyo. Silke danchu gariti daggo. Jironniti daggo. Lophonniti daggo. Maganu iimi daggo. Xa ki'ne ninkera dagginoone. Ki'nera danchu garinni danchu aduuti dancha addunyinni Maganu daanno. Konne kayi beettonke Maganu losso. Kincho iimisi hoolo. Bala baarigaara hoolo. Raammatu minesi. Qae'ne ikko. Ayirradunna baxamaano Sidaamu Musliim Miidiyi harunsaanonna hordofaano baalunku qixxaawo harunsitinitaati labbaahu amuwanke konni garinni taantoommo du'aayye assiteyo aamiin yiiyye heedhune basera heedhune ka'ineentinni togoo amuwi babbaxxiteyo baseraati noohu taata hasiissino amuwi lowowaati noohuna konnirano heda hasiissawo maa assa hasiissawo hiittoonniiti kuriuu amuwa annuwa iilla hasiissawo yitaatano assawa hasiissaata kawaanni qolle qummiiti assineemmo inshallah insa ledo noonke qixxaawo konni garinni kowiicho jeefinsoommo wole qixxaawonni xaandammo geeshsha Allaha keeri ledo'ne ikko. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.